hydrostacji pracujemy, mamy około 100 kajaków i pracujemy wspólnie większym zespołem. Mateusz wielokrotnie uczestniczy i w procesie przygotowania kajaków na wyjazdy. Mateusz również na przystani wydaje kajaki naszym miłym gościom i pracuje z aplikacją Kayak System. Wyobrażasz sobie pracę dzisiaj bez tej aplikacji? Nie, zdecydowanie nie wyobrażam sobie pracy bez tej aplikacji. No, na 100 kajaków to jednak ta aplikacja na pewno bardzo nam pomaga i ułatwia naszą całą pracę i na pewno też skraca czas pakowania tych kajaków, dzięki czemu nie musimy ciągle pytać się, dzwonić, upewniać się, sprawdzać 10 razy, czy na pewno jest, chociaż tak robimy nawet z aplikacją. To po prostu wiemy, że mamy spakowane, odpalamy, liczymy i po sprawie. Z aplikacją rzeczywiście sprawdzamy sobie stan, który mamy zapisany w dokumentach aplikacyjnych. W smartfonie sprawdzamy stan oraz stan rzeczywisty na przyczepach. To jest dokładnie ta sytuacja. A cofnijmy się teraz i spróbuj sobie wyobrazić, kiedy pracujemy w wersji papierowej. Ja mam notatki, mamy tu piękną tablicę informacyjną rozrysowaną. Jak funkcjonujemy w takich warunkach, jak sobie to wyobrażasz? Wolałbym sobie tego nie wyobrażać, bo na pewno byłoby to zdecydowanie cięższe, tak? Zapisywać to na tej kartce i co chwilę na przykład skreślać, zmazywać, znowu zapisywać. To było w ogóle nieintuicyjne i ciężkie. Jedziemy z Kayak System do przodu, to jest nasz kolejny sezon, już 5. Mati wdraża kolejnych nowych kolegów do aplikacji w tym sezonie. No i co? I z uśmiechem działamy.